Haini hai ani YouTube channel o jotono no lamsogo. Norokni bagwi tei kaisa video ang tei kaisa hai twi philaha. General knowledge no twi hino. Nok video no choya sak nai tongdi. Hinkhe norok o jaga o kheno norok sinai. Mane je siya tongma rok question rok sinai. Hinkhe ani YouTube kwtal kwtal kaisa channel omo. Hinkhe norok subscribe khlai di. Hinkhe subscribe khlai hinkhe ani video daiti norok nuknai. Tamle ang YouTube channel o video upload khai kheno norok notification soknai hinkhe norok daiti nai manai general knowledge no twiwi. Tamle chini Tripura rogo tamo okheno general knowledge twi mungsa siya kha se kaham khe. Haini bagwi ang kaisa YouTube channel khulokmani general knowledge no twiwi no. Norok support khai hinkhe se ang teibo kaham kaham video da manai. Norok support khai hinkhe ang bo video da maya khanai, tamle support khainai kwrwi hinkhe video dagwi mungsa mane bwkha phai hai ta, bwkha rok swrang ya wng thango. Hinkhe norok support khlai di, hinkhe video no choya sak nai tongdi. Chwng video no nailai sinai hinkhe tabuk. Bosor bwrwngno Antarashtriya Vidya Divas bo tarikh o palaijak. Hinkhe boni answer hinkhe 23 June wngo. Tabuk je kwtal porikha pass khainai Bharatni puila NDA porikha pass khainai sabo abo. Boni answer wngkha Sanda Dhaka. Tabuk kwtal Sanyukt Rashtra o Bharatni bwskangni sthayi pratinidhi sabo select khaijakha. Boni answer khe Ruchira Kamboj. 21 June 2022 go duniya o Antarashtriya Yog Divas bwswk bar palaijakha? Answer, aat bar palaijak. Tabuk kwtal Costa o Petro bo desh ni Rashtrapati swnajakha? Answer, Colombia ni. Tabuk kwtal Antarashtriya ni bisingo duniya ni buini sai buphang kotor naitukjakha. Boni bumung wngkha Posidonia australis. Bosor bwrwngno Vishwa Sharanarthi Divas bo tarikh o palaijakha? Boni answer hinkhe 20 June go.